Mira, mira, guapa. Muy bien, aquí, ya está rápido, ¿no? Está rápido, ya. La segunda, pero petadísima la segunda. Ya, déjale. ¿Qué? ¿Cómo lo hiciste? A ver, no. A ver lo que aguanta. De momento. Se parece clara la guaja esta, madre mía. Tíralo, tíralo. No, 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 cógelo, como quieras tú.